Praise the Lord, praise the Lord. Da·al angni on·titi ro·ango anga saksa me·ama baksa golpo ka·e romitingo. Ua me·ama angna aganenga, mama, anga de nokdango sera·abe rongenga, de nokdango melina man·jaenga. Angni segipade kamman ka·srangja. Aiao, jagittam ong·engjok, chingade apsan nangrimani dongja. Maming ka·saani dongja, golpo dongja. Kamman ka·jaenga, maiko daken, anga saldoenga. Angni segipade maming daitokon ra·ja. Chikgipana, degipana maiko dakna nanga, mamingkon hisapja. Tode torome dakenga. Indiba kam ka·jaode maiko cha·gen? Aiao, angade bilongen man·dakengjok. Ais, galgriknaba siksrangaengjok angade, ine agana. Angade aiao inmanaha. Isolo be·gipa noktang, segipa Isolo be·gipa, jikgipaba, bebe ra·gipan, mai dake dake dakengjok, ine bini ka·o nange agano tomtom srok donge knatima. Uno anga bini agana ja·mano anga sing·achim. Na·songna noko nokdango Isolo be·ani dongama? Isolo be·ani, be·ede be·enga, ine agana. That means name be·ja bisong. Home prayer dongja, saksa sakgipin baksa golpo ka·a dongja, discussion ka·a dongja. Noktangkora indake sera·abe bilsiba jak mai dake rikgen? Segipa aro jikgipa ong·ahaode, noktangode neng·nikanirang bang·gen. Chu·onggianirang donggen. Segipaba perfect ong·ja, jikgipaba perfect ong·ja. An·chingde chu·soksranggipa segipa saoba dongama? Gri, matcha chikgni dongja. Chu·soksranggipa jikgipa dongama? Gri, dongjasrang. Indiba ia donggijaniko ra·en an·chingde adjust ka·grike chu·sokatna joton ka·giparang ong·na nanggen. Maina saksa sakgipinko namnikgriken an·ching aro kimaha, ra·grikaha. Ia Matini sea nama katta odhai 19 pod 6-ko gisik ra·atenga. Anga poraisrangna ne. Maiko agana? Iano indine aganenga. Indake uamang sakgni ong·jaha, indiba saksanjok. Uni gimin jeko Isol nangrimataha, mande uko ekrikatjachina. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isol jeko nangrimataha, uko mande ekrikatjachina inesa aganenga. Nibo ua me·chikmani agangipa katta. Aiao, angade amchaknaengjok. Chingade dingtangoba namaignokon angade chakchikna amjaengjok ine agangipa katta. Nibo anga saksachikoba side ra·ja. Segipa namjaengnaba donga, jikgipa namjaengnaba donga. Sani dos angade uija. Indiba an·chingde noktang dakahaode, an·chingara saksa sakgipinno dandangrike, pangchakgrike janggi tanggiparang ong·na nanga. Chu·sokjawa janggi tanganiode, neng·nikanirang bang·gen. Isolo be·gipa noktangode ua grong cha·gipa kam ka·aigen. Indiba an·chingde uako ra·biten an·chingde nanggrime Isolo be·na nanggen. Jik aro se ong·ahaode chonchona kattanaba gisik sa·anaba donga. Indiba iarangko ra·en an·chingde discuss ka·grikna nanggen. Asonggrike, table-o asonggrike an·chingde discuss ka·na nanggen. Angni dosara maia, amokama? Anga maiba ong·gijako dakode, na·a angna aganboda. Indiba ku·bo susu dongnabeda. Ku·bo susu dake dongode, angaba gisik sa·ahaba. Angni chu·onggijanikode angade uijaba, ine aganbo. Maiba dosko dakmanahaode, na·a kema bi·bo. Kema ka·grikesa an·chingara janggi tangna nanggen. Dosko dakahaode kema bi·bo. Saoba dosko dakahaode, una aganbo. Kema ka·grikbo, bamgrikbo. Ephesian-rangna segipa odhai 5. Rongtalgipa Paulni agangipa. Isolna bama gita saksa sakgipinna mande ra·grike bamgrikbo inesa aganengaba. Mo 21-oni poraibo. Ephesian odhai 5 pod 21-oni adita podon poraiangbo. Jik aro seni gimin ga·suen aganaba rongtalgipa Paul mo. Aiao ripengrang mo. Segiparangko aganenga. Jiktangtangna ka·sabo. Love your wife inesa aganenga. Jiktangtangna ka·sabo. Jikgiparangko aganenga. Setangtangko mande ra·bo. Jehovako, Isolko mande ra·a gita, jekai Kristoko chubotgipa gadango done mande ra·enga, andaken senggipako mande ra·bo inesa aganenga. Ia mande ra·ani dongjaode, ka·saani dongjaode, mai dakgipa noktangko naraken, aro ua noktangode tom·tomani donggenma? Dongjawa ripengrang. Uni giminsa an·chingde ia chu·onggijaniko chu·ongatna gita home prayer-ko nanga. Apsan discuss ka·aniko nanga. Chu·onggija, angni chu·onggijakode angade nikjawa. Jikgipani chu·onggijakode segipa nikgen, segipani chu·onggijakode jikgipa nikgen. Uko an·ching jaksiotchime dongaide ong·jawa. Indiba ia chu·onggijaniko parakna nanggen, aganna nanggen. Indiba agananiba style dongtaia. Na·ara indake dakenga inesa agangenma? Ia kattakon apsan asonge amagapa ibacheng, amagama aia ibacheng, asongna discuss ka·bo. Nang·ni neng·nikaniko aganbo mo. Mongsongbate nibo ia dingtang dingtang neng·nikanirang bang·an baksanaba mingsa bilongen important ne, jik aro seni gisepode. Jik aro seni gisepode, one very important. Mongsongbatgipa bang·a noktangrangan sera bera bilsibil dak ong·enga. Bang·a noktangrangon jik aro se galgrikani ong·enga. Maini a·sel one of the main reason. Asol mancha mingsa, important mingsa, uaramaya jik aro seni gisepo nangrimani. Nangrimani dongja. Segipani nangako jikgipa on·ja. Jikgipani nangako segipa on·ja. Anga maiko miksonge na·simang aganna ma·sina man·enga ine anga chanchia. Jik aro seni gisepo nangrimani. Iako rongtalgipa Paul aganenga. 1 Corinthian odhai 7, pod 5-ko poraie nibo. Segipani nanganiko jikgipa on·china. Jikgipani nanganiko segipa on·china. Jikgipani be·ende angnisajok, angni be·ende jikgipanisajok ingipako an·ching ma·sina nanggen. Rongtalgipa Paul namen dokpadaliko aganenga. Saksa sakgipinni be·enni nanganiko chu·sokna on·bo. Ong·jaode grong chagipade kal·akaigen. Noktango na·a chu·soke nang·ni nangnikaniko man·jaode gipinchi anggenba. Ukon saksa international speaker, Mr. Myles Munroe ingipa, bia aganenga. Garina maiko nanga? Petrol. Petrol. Gario petrol dongjaode garia re·genma? Re·jawa. Petrol man·jaode maiko gari sitipe dongana nangaigen. Indiba petrol man·jaode, ia biap damsao petrol man·jaode, ua gipino petrol man·jaode, gittamgipao, indake re·re sandigenba. Apsan dake noktango satisfaction-ko man·jaode, bachi angbona, segipa ba, jikgipa ba. Uni gimin iako ma·sina nanga jik aro seni gisepo. Tangka paisa, another thing mo. Tangka paisa dongako donggijako ong·ja, indiba saksa sakgipino nangrimani, ka·saani, dandangrikani ia dongna nanga. Tangka paisaba important ong·a. Tangka paisani a·selan bang·batan separate ong·enga. Dingtanggrikani ong·enga. Ma·sisretaniba ong·enga. Cha·na ringna man·jaode, chu·onga gita nang·ni jikna na·a on·na man·jaode, gisik saanirangde ong·katelaigen. Uni gimin an·chingba segiparangba, an·chingba kam ka·na nanggen. Kam ka·na nanggen. An·chingni lifestyle-ko balance donna nanggen. Isolo bi·bo, jikgipana ka·sabo, society baksa ro·bo, kam ka·bo, kam ka·ani somoi kam ka·bo, TV niani somoi TV nibo, mobile-ko jakkalani somoi mobile-ko jakkalbo. Indiba balance gri an·ching janggi tangode, noktango bilsi bildak ong·ani chance bang·a, aro ia bilsi bildak ong·anion an·chingara an·chingni noktangko risienga. An·chingni jik aro se melijaode noktang sera bera ong·engjok, bilsi bildak ong·engjok, ku·bo susu dakode dedrangna effect ong·engjok, dedrangna effect ong·ode society-na effect ong·engjok. Indide iako an·chingara maichi jokatna man·gen? Apsan nangrime Isolo bi·achi home prayer. Mo, aganenga Matini sean hama kata odhai 6 pod 33 mo maiko agana? Isolko am·chengbo, uni rongtalaniko am·chengbo, uni songnokko am·chengbo, nang·na maiko nanga gital pilakkon on·gen inesa aganengaba. An·ching Isolo bi·anin dongja, nangrimanin dongja, discussion ka·anin dongja, mai dake noktangara silgen? Aro an·chingni bal jreanikosa an·chingara ra·bite dongaia. Bal jreani gimin Matio maiko agane, Matio odhai 11, pod 28. Bal jregiparang na·simang angona re·babo ine agana. Gitelna na·a aganenggimin nang·ni neng·nikaniko. Na·a an·tangni satisfaction, an·tangni neng·nikanikosa Gitelna agane. Indiba ia neng·nikaniko solve ka·na Gitel na·a bi·ama? Neng·nikaniko maidake anga neng·nikani jokna man·gen Gitel, angna uiani gisiko on·bo ine na·a bi·ama? An·tangkosa, an·tangkosa ong·nikaiode, nang·ni jikna na·a respect ka·ani dongjaode, nang·ni be·enni sikanikosa na·a chu·sokatna am·aiode, jikni nangnikanikode na·a maming dakeba namrenge nikaiode, maidake noktangara silgen? Segiparang, jikgipana ka·sabo ine aganenga. Aro jikgiparang, segipako mandera·o Isolko gita chacha mande ra·chinasa ge·etengamo. Uni gimin an·chingde ripengrang, iarangko an·ching chanchie bewale, noktangko rikosa noktangara silgen. Ua me·amako anga sing·aha, na·songo bi·ani dongama? Bi·ade bi·a. Bi·ade bi·a. Bi·ade bi·a inani ortoara mai? Bi·ani dongja. Nangrimani dongja. Nango nangosani Isolko okamaia. Indide nokdango namgijagipa spirit, namgija grongchagipa kal·akjawama? Kal·ak man·chagen ripengrang. Uni gimin ripengrang, angade mol·mola siken. Ia pilakko gelna gita, ia pilakko chagrongba iarangko chena gita an·chingara maiko nanga? Gitelni patianiko nanga. Maina an·chingni dakgrikanide ia a·gilsakni bil baksa ong·ja, indiba salgisakni namgijagipa spirit baksasa an·chingni dakgrikani ong·enga. Uni giminsa an·chingde an·tangko jokatna gita ua danilko gana nanggen. Ephesian-o agangni ua bulletproof jacket-ko gana nanggen. Ua bulletproof jacket-ara maia? Gitel Jisu Kristoni protection-ko nanga. Uni giminsa ripengrang hai, na·aba chu·ongja, angba chu·ongja, mande ong·e chu·sokja, ukosa rongtalgipa Paul aganenga. Romanrangna segipa odhai 3, pod 23-o, mande ong·e atchigipa saksaba chu·sokja. Ia chu·sokgijaniko chu·sokatnasa Gitel Jisu Kristo ra·iba, ura aro ua chu·sokataha. John odhai 19 pod 30. Ia chu·sokatgimin kamkosa an·chingde rimkape, saksa sakgipinna dandangrike, chu·onggijanirangko kema ka·grike, sal napna skang gisik saaniko compromise ka·e, nangrime, janggi tangosa noktangko sile rakkina man·gen. Dedrangko chuatna man·gen, Gitelko chuatgipa gadango done janggi tangna man·gen. Christian gadango noktangko rikna man·gen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Da·alo ia chanchianiko maidake nika ripengrang, comment ka·atbone, namnikode like, share, subscribe ka·atpabo. Gitel sakantini noktangkon tom·tomo rakkichina. Jisuna rasong. Praise the Lord.